Okay, thank you so much, Mayor-elect han Salcedo, Honorable Attorney Melchor Melgar, ngan aton iya kapareha, Ate Joey Mirgal. Sir, hindi pa tapos ang show. Kasi kailangan kong magbigay ng mensahe sa ating mga taga Boaboa. Kay ini very own Boaboa, Boaboanon talaga ito. Kaya, no choice. Mahingal? Ada, sige. Ada anay. Sige. Ano man? Tubig, gusto mo? O Red Horse? Okay. Salamat, Lito. Ay, prayer, sorry. Sorry po. Damo salamat po. Ay, dumaon namon nga taga Barangay Boaboa. Palakpakan po naton. Sa iyo ginbusa amon nga gugma. Sana damo pa grasya po iton umabot ha aton. Maaram na kamo kon ano it akon kadi sidngon. Ito na akon pagpasalamat. Ay, pasensya na, hinihingal ako. Ate Joey, thank you. Ha iyo ngatanan po. Claire, damo salamat. Sana damo pa po nga grasya iton umabot, iton tagsa-tagsa naton nga pamilya. Iton mga Boaboanhon, mga taga-Salcedonhon, para at least kahit papaano, makasiring pa, maka-contribute kita para iton kaupayan, iton aton barangay, iton aton munisipyo, ngan iton aton probinsya, ngan iton bug-os nga Pilipinas. Paabot ko po, ay nahingaling.